Dijeron que el niño era un error que debía desaparecer, una mancha que solo la muerte podía limpiar. Soledad lo escuchó todo desde la oscuridad de un cobertizo podrido, con su bebé, Luz, dormido contra su pecho y envuelto en el rebozo descolorido de su abuela. Las voces de los hombres del cacique eran cuchillos en el aire denso y salado del puerto. No la buscaban a ella, la paria, la mujer sin valor, sino a la prueba viva de la vergüenza, al hijo bastardo que manchaba un apellido poderoso. En ese instante, el miedo ancestral que habitaba en su sangre, se transformó en un pánico animal, una fuerza que le ordenaba correr. Con el corazón golpeando como un tambor de guerra, se lanzó hacia los muelles bajo una lluvia torrencial, que confundía el cielo con el mar, borrando sus huellas y sus lágrimas. Y entonces, en la negrura, lo vio. Un viejo barco de carga, una silueta de óxido y abandono que prometía la única huida posible. Si esta historia te toca el corazón, dime desde dónde la estás escuchando. Tenía 19 años, y la piel curtida por un sol que no calentaba sino que castigaba. Soledad era su nombre y su condena, nacida en un pueblo mixteco del interior de Oaxaca, un lugar detenido en el tiempo donde la tierra y las almas pertenecían al cacique. Sus manos, jóvenes pero ásperas, conocían el peso del trabajo y la aspereza del desprecio. Llevaba el pelo negro, largo y pesado, recogido en una trenza que caía sobre su espalda como una soga silenciosa. En sus ojos oscuros, se libraba una guerra antigua, la del miedo heredado de generaciones de mujeres sometidas, y la chispa indómita de una voluntad que se negaba a extinguirse. Era una paria, repudiada por su propia sangre para calmar la ira del patrón, el padre del hombre que la había poseído, y después negado en la plaza pública, dejándola marcada para siempre. La habían llamado perdida, una mancha en el honor de un pueblo que prefería la tumba a la vergüenza. El embarazo fue un secreto guardado bajo el corazón, y el parto, un ritual solitario en el que solo el dolor fue testigo. Llamó al niño Luz, un nombre que era un desafío al mundo de sombras que la rodeaba. Para ellos, él no era Luz, sino un bastardo, la prueba de un pecado que debía ser borrado. Ahora, en el puerto hostil de Salina Cruz, un laberinto de óxido y desesperanza, el anonimato era su único refugio. El aire denso, cargado de sal y diésel, se pegaba a su piel como una segunda mortaja, y el calor húmedo acentuaba la sensación de asfixia, de estar atrapada entre un pasado que la había condenado, y un mar que no prometía nada. Su única posesión de valor era un rebozo descolorido, tejido por su abuela, una herencia de hilos gastados que olían a hogar y a olvido. Con él, envolvía a Luz, ocultándolo del frío y de las miradas crueles, un escudo frágil contra un mundo que los quería muertos. Sus movimientos eran los de un animal acosado, la espalda siempre tensa, la mirada barriendo cada rincón antes de dar un paso, las manos aferradas al bulto tibio contra su pecho. No hablaba. El silencio se había convertido en su idioma, una armadura forjada en la humillación y el miedo. No era la ausencia de palabras, sino un grito contenido, una declaración de resistencia muda ante aquellos que habían decidido que ni ella ni su hijo merecían existir, que eran solo un error esperando ser corregido. El pueblo era una jaula de adobe y silencio, un lugar donde las miradas pesaban más que las piedras y el juicio se servía con el polvo del mediodía. Soledad lo llevaba grabado en la piel, el recuerdo del sol implacable sobre la plaza vacía, el murmullo ahogado de las mujeres al pasar, sus ojos clavados en el suelo como si temieran contagiarse de su vergüenza. Su propia casa se había vuelto un territorio enemigo, su padre, con la espalda encorvada por la sumisión, no la miraba. Su madre movía las ollas con una furia sorda, cada golpe del metal un reproche. Le habían dado la espalda, ofreciendo su sacrificio al cacique para mantener la paz, una paz podrida construida sobre el honor de los hombres y la aniquilación de las mujeres. El aire olía a tierra seca, a copal quemado en la iglesia y a miedo. La casa del cacique dominaba el pueblo desde una colina baja, una fortaleza blanca y arrogante, que parecía inmune al polvo y a la miseria, que se extendía a sus pies. Desde allí su poder descendía como una sombra fría. El hijo del terrateniente, el hombre que la había tomado en la oscuridad de los campos de maíz, caminaba por las calles con la certeza de ser dueño de la tierra y de quienes la pisaban. Su risa era un látigo. Sus botas de cuero levantaban nubes de polvo que los demás respiraban con resignación. Para él y su estirpe, Soledad y su hijo no eran personas, sino un inconveniente,
Una mancha en la tela de una alianza política. Un cabo suelto que debía cortarse sin ruido. No había maldad en su decreto, solo la lógica fría del poder. Lo que estorba, se elimina. La noche se arrastró sobre el puerto con un manto de humedad y desesperanza. El olor a salitre y a pescado podrido se mezclaba con el hedor del diésel, creando una atmósfera irrespirable. Oculta en un cobertizo de madera carcomida, Soledad escuchó las voces. Eran dos hombres. Sus siluetas recortadas por la luz amarillenta de un farol lejano. Hablaban bajo, pero sus palabras llegaban a ella con la claridad de una sentencia. No la buscaban a ella, la mujer rota, la vergüenza andante. Buscaban al niño. ¿Lo llamaban? El error. Una mancha que debía borrarse para que el honor de un apellido poderoso quedara impoluto antes de una boda que sellaría una alianza política. El plan era sencillo, brutal. Arrebatarle al bebé y hacerlo desaparecer. En ese instante Soledad comprendió que ya no se trataba de exilio o de desprecio. Era una condena a muerte para Luz. El miedo ancestral que corría por sus venas, heredado de generaciones de mujeres silenciadas, se transformó en un pánico visceral, una fuerza animal que le ordenó correr. Con el corazón golpeando sus costillas como un tambor de guerra, se lanzó hacia los muelles. Una lluvia torrencial se desató de repente, un diluvio que confundía el cielo con el mar, borrando sus huellas y sus lágrimas en un mismo acto de piedad climática. No pensaba, solo se movía, con el cuerpo de Luz aferrado a su pecho, un escudo de carne y hueso contra el mundo. Fue entonces cuando, en la negrura rota por los relámpagos, vio la silueta de un viejo barco de carga, una estructura de óxido y abandono que parecía un esqueleto de bestia marina. Asterisco el desamparo asterisco. Sin dudarlo, trepó por una soga que colgaba y se escondió en su bodega oscura. El interior del barco olía a metal, a humedad, y a algo más, a un encierro prolongado. Era una negrura casi total, solo rota por finas rendijas de luz que se colaban por las tablas del techo. Se acurrucó detrás de unas cajas de madera, sintiendo el leve balanceo del barco anclado, una cuna precaria en medio de la tormenta. Luz, ajeno a todo, dormía contra ella, su calor una pequeña ancla en la inmensidad de su terror. Cada crujido del casco, cada golpe de las olas contra el metal, era un latido del monstruo que la había engullido. No sabía a dónde iba el barco, si es que iba a alguna parte. No le importaba. Cualquier destino era mejor que el que le habían decretado en tierra. Allí, en el vientre de Asterisco el desamparo asterisco, se permitió llorar en silencio, un desahogo mudo por la vida que le habían robado. Damián lo encontró al amanecer. El fin de la tormenta había dejado un aire limpio y una calma neestescennaya. Bajó a la bodega para revisar la carga, moviéndose con la agilidad silenciosa de quien conoce cada rincón de su territorio. No fue el llanto lo que lo alertó, sino un olor. Un olor que no pertenecía a ese lugar, el aroma sutil de la leche materna y el miedo. Sus ojos, acostumbrados a la penumbra, distinguieron una forma acurrucada entre las cajas. Una mujer joven, con la ropa empapada y el pelo pegado a la cara, que lo miraba con los ojos desorbitados de un animal atrapado. En sus brazos un bulto envuelto en un rebozo descolorido. Su primer impulso fue la ira. Un polizón era un problema. Una mujer y un bebé eran una catástrofe andante, un imán para la ley y para problemas peores. Se acercó lentamente, su sombra proyectándose sobre ella, enorme y amenazante. Su rostro, curtido por el sol y el mar, no mostraba emoción alguna, solo la dureza de una vida de soledad y desconfianza. La cicatriz sobre su ceja se acentuó al fruncir el ceño. «Fuera», dijo, su voz ronca por el desuso, una orden seca y sin apelación. Soledad no se movió. No suplicó. Apretó a su hijo con más fuerza y levantó la barbilla, una mezcla de terror y desafío en su mirada. Era una loba protegiendo a su cachorro, dispuesta a morir antes que ceder. Damián vio en sus ojos no solo el pánico, sino una resistencia que le resultó vagamente familiar, un eco de una batalla que él mismo había librado y perdido hacía mucho tiempo. El llanto ahogado del bebé rompió la tensión, un sonido frágil y vulnerable en la inmensidad silenciosa de la bodega. El código de Damián era simple: no involucrarse, no hacer preguntas, no sentir. Su barco era su caparazón, el mar su escondite. Había transportado hombres desesperados, mercancías prohibidas, secretos que se hundían con el anochecer. Pero nunca había transportado una vida tan nueva, tan indefensa.
El llanto de Luz era una aguja clavándose en un nervio muerto, despertando un dolor que creía enterrado para siempre bajo capas de cinismo y sal. Miró las manos de la joven, ásperas y pequeñas, aferradas al rebozo como si fuera la última hebra de su existencia. Vio la juventud en su rostro, manchada por una pena demasiado antigua para su edad. Se dio la vuelta, frustrado, y subió a cubierta, dejando la puerta de la bodega abierta. No podía echarla en ese instante. El puerto aún bullía de oídos indiscretos. Esperaría. Soledad pasó el día en esa penumbra, escuchando los sonidos del barco que cobraba vida. El motor tosió, vibró y finalmente rugió, un monstruo de hierro despertando de su letargo. Sintió el tirón cuando soltaron amarras y el suave balanceo se convirtió en un vaivén constante. Estaban en movimiento. El miedo seguía ahí, un nudo frío en su estómago, pero se mezclaba con una extraña sensación de alivio. Cada milla que los alejaba de la costa era una victoria. No sabía quién era el hombre de la cicatriz, el capitán de ese barco fantasma, pero le había dado tiempo, un respiro. Amamantó a Luz en la oscuridad, susurrándole palabras en su lengua mixteca, promesas silenciosas de que mientras ella respirara, él estaría a salvo. El rebozo de su abuela olía ahora a mar, a óxido y a un futuro incierto. Damián permanecía en el puente de mando, con las manos en el timón, la mirada fija en el horizonte azul infinito. El mar era su único confidente, el único testigo de su pacto de soledad. La presencia de la mujer y el niño en su bodega era una violación de ese pacto, una anomalía que alteraba el orden estricto de su universo. Intentaba convencerse de que eran solo carga, un problema temporal que resolvería en el próximo puerto, un lugar anónimo en la costa de Guatemala o El Salvador. Pero la imagen de sus ojos desafiantes y la fragilidad del bebé no se apartaban de su mente. Eran un eco de su propio pasado, de la familia que le fue arrebatada, de la risa de un niño que ya no recordaba con claridad. El barco *el desamparo* nunca había hecho tanto honor a su nombre. Los días se convirtieron en una rutina silenciosa y tensa. Por la noche, cuando creía que Damián dormía, Soledad subía a cubierta para que Luz respirara el aire fresco del mar. Se sentaba en un rincón oscuro, mirando las estrellas, un mapa desconocido que no prometía ningún hogar. En una de esas noches, Damián la encontró allí. No dijo nada. Se sentó a una distancia prudente y encendió un cigarrillo, el punto rojo de la brasa la única luz entre ellos. Compartieron el silencio, un lenguaje que ambos entendían a la perfección. Él escuchaba el murmullo suave con el que ella le hablaba al bebé, y ella sentía el peso de la soledad que emanaba de él. No eran capitán ni polizón. Eran dos náufragos compartiendo una balsa a la deriva en un océano de recuerdos dolorosos y futuros rotos. Era una tregua frágil. Damián empezó a dejar comida y agua cerca de la entrada de la bodega. Un trozo de pan, una fruta, una botella de agua limpia. Gestos mínimos, impersonales, que mantenían la distancia pero reconocían su existencia. Soledad los aceptaba con una gratitud silenciosa, dejando los recipientes vacíos en el mismo lugar. Era su forma de comunicación, un código sin palabras forjado en la necesidad y la desconfianza mutua. Ella, por su parte, empezó a observar. Aprendió el ritmo del barco, los cambios en el sonido del motor, la forma en que el humor del capitán se reflejaba en la tensión de sus hombros. Dejó de ser solo una fugitiva aterrorizada. En el vientre de ese barco oxidado, en medio de la nada, Soledad comenzó a encontrar un extraño equilibrio, una calma precaria nacida de la certeza de que, por ahora, el peligro estaba detrás y no delante. La tregua se rompió una noche sin necesidad de palabras. El grito de Damián, un sonido gutural arrancado de las profundidades de una pesadilla, rasgó el silencio del barco. Soledad, sobresaltada, lo encontró en cubierta, empapado en sudor, con las manos aferradas a la barandilla, como si quisiera evitar lanzarse a las aguas negras. Tenía los ojos desorbitados por un terror que no tenía nada que ver con ella. Por primera vez, vio más allá del caparazón endurecido, al hombre roto que había dentro. Él no la vio a ella, veía fantasmas en las olas. Más tarde, cuando volvió la calma, ella lo observó sacar un objeto pequeño y gastado de su bolsillo. Un caballito de mar tallado en madera, pulido y suavizado por innumerables caricias. No lo sostenía como un recuerdo, sino como una herida que nunca se cerraría. Comprendió entonces que su soledad no era una elección, sino una condena. Soledad dejó de ser una sombra.
con una determinación silenciosa, comenzó a reclamar un espacio por el desamparo asterisco, no con palabras, sino con actos. Limpiaba la pequeña cocina con una meticulosidad que rayaba en lo sagrado, ordenaba las cuerdas en cubierta, remendaba una vela rota con puntadas torpes pero firmes, usando un hilo que deshizo de su propia ropa. Cada tarea era una declaración: existo, soy útil, no soy una carga. Damián la observaba desde el puente de mando, con una mezcla de irritación y una curiosidad que no quería admitir. Ella no pedía permiso, simplemente hacía. Su presencia, antes una anomalía, se estaba convirtiendo en un ritmo, en parte del latido del barco. Estaba tejiendo su existencia en la de él, hilo a hilo, y él se sentía cada vez más incapaz de cortar esa hebra. El primer puerto fue una herida abierta en la costa de Guatemala, un lugar llamado Puerto Barrios, que olía a plátano podrido, a sudor y a negocios turbios. El calor era un enemigo físico, un peso que aplastaba los pulmones. Damián ancló el barco lejos del muelle principal, en una zona de aguas sucias y barcos olvidados. Antes de bajar en un pequeño bote, se detuvo frente a Soledad. Su mirada era dura, sin concesiones. No te muevas. No hagas ruido. No existes, le ordenó, su voz un susurro áspero. Si alguien se acerca, escóndete y no respondas. A nadie. Le dejó agua y algo de comida, un gesto que ya no era de caridad, sino una instrucción de supervivencia. El mundo exterior, con sus peligros reales y sus oídos indiscretos, había vuelto para recordarles que su santuario flotante era, en realidad, una jaula de cristal. La soledad en el barco anclado era diferente. Era una soledad poblada de amenazas. Cada grito lejano en un español de acento extraño, cada bocina de un camión, cada ladrido de un perro en el muelle, era una posible sentencia. Soledad se refugió en la bodega más profunda, con Luz durmiendo en sus brazos, su cuerpo una barrera inútil contra el miedo. El aire espeso y sin movimiento olía a moho y a la fruta que se pudría en el puerto. Contuvo la respiración hasta que le dolió el pecho, escuchando los pasos sobre el muelle de madera, imaginando rostros, temiendo reconocer una voz. No era el pánico de la huida, sino la tensión corrosiva de la espera. Allí, en la oscuridad sofocante, su determinación se afiló. Ya no solo protegía a su hijo del pasado, ahora lo protegía de un presente implacable que los acechaba en cada orilla. Damián regresó al anochecer, moviéndose con una urgencia contenida que erizó la piel de Soledad. No traía la calma que ella esperaba, sino una tormenta silenciosa. Dejó caer un saco de provisiones en el suelo con un golpe seco. Su rostro estaba cerrado, la cicatriz sobre su ceja una línea morada y tensa. No dijo que había escuchado rumores, que el nombre de una joven mixteca con un bebé había sido susurrado en una cantina por un hombre que no era de allí. No dijo que la descripción encajaba, que el poder del cacique tenía brazos largos y sucios. No necesitó decirlo. Soledad lo vio en la forma en que evitaba su mirada, en la furia con la que revisaba el motor, en la manera en que sus manos, normalmente firmes, temblaban levemente al encender un cigarrillo. El peligro ya no era una memoria, era una sombra que navegaba con ellos. La partida fue una fuga. En mitad de la noche, sin la luz de la luna, el motor de Asterisco, el desamparo Asterisco, cobró vida con un rugido que pareció desgarrar el silencio del puerto. Soledad sintió la vibración en los huesos, un temblor que se unía al suyo. Se aferró a Luz mientras el barco se sacudía, virando bruscamente para enfilar hacia mar abierto. Escuchaba los movimientos rápidos y precisos de Damián en cubierta, el sonido de las cuerdas al ser soltadas con violencia, una maldición ahogada por el viento. Esta vez no había la melancolía de un exilio, sino la adrenalina de una persecución. El barco no se deslizaba, huía. Cortaba las olas con una desesperación nueva, dejando atrás las luces parpadeantes del puerto como los ojos de un monstruo que se despertaba tarde. Estaban siendo cazados, y el inmenso mar se sentía de pronto peligrosamente pequeño. El miedo compartido tejió un nuevo lazo entre ellos, uno más fuerte que la desconfianza. De vuelta en la vastedad del océano, Damián rompió su propio código de silencio. No con confesiones, sino con lecciones. Esto es un nudo de bolina. Aprende a hacerlo. Tu vida puede depender de ello, le dijo un día, arrojándole un trozo de cuerda. Le enseñó a leer las nubes para predecir el tiempo, a distinguir el sonido de un motor sano de uno que va a fallar, a orientarse por las estrellas,
esas mismas que ella miraba antes con desesperanza. No era amabilidad, era pragmatismo. La estaba convirtiendo en parte de la tripulación, en un par de ojos y manos extra. Soledad aprendía con una rapidez voraz, su mente absorbiendo cada detalle. Ya no era una polizón. Se estaba convirtiendo en una marinera, una superviviente forjada por el mar y la necesidad. Una tormenta brutal, nacida de la nada, los golpeó con la furia de un dios vengativo. Una ola traicionera barrió la cubierta, lanzando a Damián contra el mástil. Soledad lo encontró tendido, con una herida profunda en el brazo sangrando profusamente y una fiebre que empezó a devorarlo. El barco, a la deriva, era un cascarón de nuez en el infierno. Sin dudarlo, ella tomó el control. Usando los conocimientos de su abuela, preparó una cataplasma con unas hierbas secas que guardaba y limpió la herida. Luego, desgarró una larga tira del rebozo, esa reliquia sagrada, y vendó su brazo con una firmeza que no sabía que poseía. Mientras él deliraba, ella mantuvo el timón, luchando contra el viento y las olas, con Luz atado a su espalda. En esa noche de caos, los roles se invirtieron. La fugitiva se convirtió en ancla, y el desamparo encontró a su verdadera capitana. Los arrinconaron en La Unión, un puerto fronterizo en El Salvador tan decrépito que parecía el esqueleto de una ciudad. El motor del barco, dañado tras la tormenta, los había traicionado. Estaban atrapados. La noticia de su llegada corrió como la pólvora por los muelles sucios. Una tarde, mientras el sol se hundía en el Pacífico tiñendo el agua de un color sangre, los vieron. Eran 3 hombres, sus siluetas recortadas a contraluz. No eran matones cualquiera. Uno de ellos, un hombre mayor, de pelo cano y vestido con una arrogancia que el entorno sórdido no podía disimular, era el cacique. Había venido él mismo. El final del camino. La jaula ya no era flotante, era de hormigón y acero oxidado. Soledad abrazó a Luz, sintiendo su calor, su respiración tranquila, un contraste insoportable con el terror helado que la paralizaba. A veces, todo lo que alguien necesita, es una historia como esta. Si lo sientes, compártela con quien la necesite. El cacique se acercó. Sus botas de cuero caras pisando el muelle podrido con desdén. Ignoró a Soledad. Se dirigió a Damián, que se interponía entre ellos con el brazo aún vendado con la tela del rebozo. Le habló con la voz tranquila de quien está acostumbrado a comprar voluntades. Le ofreció una fortuna, papeles nuevos, una vida lejos de todo aquello. Una vida libre, a cambio del niño. Solo el niño. Damián miró el dinero que el hombre le mostraba. Luego miró a Soledad. Vio en sus ojos no el miedo de la víctima, sino la calma de una guerrera dispuesta a morir. Vio a Luz, dormido, ajeno a su propio precio, y en ese instante, la última capa de cinismo se quebró. Se volvió hacia el cacique y su voz, por primera vez clara y firme, resonó en el muelle. No son un trato. Son mi familia, y a mi familia no la toca nadie. La detonación de esas palabras quedó suspendida en el aire denso y salobre del muelle, un eco que silenció el rumor del agua contra los pilotes. La cara del cacique, hasta entonces una máscara de arrogancia patricia, se contrajo en una mueca de incredulidad. Sus ojos fríos y calculadores saltaron de Damián, el lobo de mar endurecido, a Soledad, la mujer que debía ser una nota al pie de página en su historia de poder, un error borrado. Ella, de pie justo detrás de Damián, ya no era una sombra temblorosa. Con Luz dormido contra su pecho, su espalda estaba recta, sus ojos fijos en el hombre que había ordenado su aniquilación. No había miedo en ellos, solo una calma desoladora, la quietud que sigue a la aceptación de la muerte y la decisión de enfrentarla. En ese instante, no eran un hombre, una mujer y un niño, eran un frente de batalla. El cacique soltó una risa seca, un sonido como de piedras raspando. Familia, repitió la palabra, paladeándola con desprecio. Cambias tu libertad y tu futuro por una india y su bastardo. Qué patético final para un hombre que se creía libre. Dio un paso adelante, su intención clara: ignorar al hombre y quebrar a la mujer. Sus ojos se clavaron en Soledad buscando la fisura, el viejo terror. Tú no eres nadie. Ese niño es un error que la tierra misma rechaza. Una mancha que debo limpiar. Damián no respondió con palabras, simplemente se movió, un leve desplazamiento lateral que bloqueaba por completo la visión del cacique. Fue un gesto instintivo, animal. Aquí en mi barco, dijo Damián, su voz baja pero cortante como el cristal roto. Ella es la que da las órdenes.
Y este es mi barco. Fue entonces cuando Soledad se movió. Salió de detrás de la espalda de Damián, no para huir, sino para ponerse a su lado. El movimiento fue un desafío, una declaración de que ya no necesitaba ser protegida sino que era parte de la defensa. El cacique levantó una mano, una orden silenciosa para que sus hombres avanzaran y terminaran con la farsa. Pero algo los detuvo. Un sonido. El carraspeo de una garganta en la penumbra. El chirrido de una bota sobre la madera. De entre los contenedores oxidados y las redes de pesca apiladas, empezaron a surgir figuras. Estibadores, pescadores sin barco, hombres sin nombre. Los otros desamparados del puerto. No dijeron nada. No portaban armas, simplemente se pararon allí, formando un semicírculo suelto. Sus rostros impasibles, sus ojos observando. Eran un jurado silencioso. Un muro de humanidad anónima que reconocía a los suyos. El poder del cacique, un castillo construido sobre el miedo y el dinero, se desmoronó ante esa muralla de silencio. Su ira no encontraba eco, sus amenazas se perdían en la indiferencia colectiva de hombres que no tenían nada que perder. Eran invisibles, y en su invisibilidad residía su fuerza. Con una última mirada cargada de un odio impotente, el cacique se dio la vuelta y se marchó, sus hombres siguiéndolo como una sombra derrotada. El sonido de sus pasos se desvaneció, dejando tras de sí una paz extraña y vibrante. Damián se giró lentamente hacia Soledad, sus miradas se encontraron y se sostuvieron. Él extendió una mano, no para tocarla, sino para ajustar con una delicadeza insólita el rebozo sobre el rostro de Luz, protegiéndolo de la brisa nocturna. Un gesto que lo decía todo. El ancla estaba echada. Habían encontrado su puerto. Los hombres del puerto, los otros desamparados, se disolvieron en las sombras de las que habían surgido, dejando un silencio denso y cargado de significado. Soledad ya no se escondía detrás de Damián. Se adelantó, su espalda recta, y fue ella quien recogió una cuerda suelta del muelle, su movimiento seguro y sin vacilación. Su piel, antes cenicienta por el miedo, parecía haber absorbido la luz del atardecer. Ya no era la mujer que huía, sino la que echaba raíces en un barco sin destino. Miró a los otros barcos, a los rostros anónimos que los habían protegido con su mera presencia, y comprendió la fuerza de una historia compartida. Su trenza ya no era una soga de sumisión, sino la hebra viva de una mujer que había renacido del agua salada. Su mirada encontró la de Damián y no había súplica en ella sino un pacto. Esa noche, bajo un cielo limpio de nubes y amenazas, Damián le entregó a Luz el caballito de mar tallado en madera. El niño lo agarró con su puño diminuto, un traspaso silencioso de un dolor pasado a una promesa de futuro. Al amanecer, soltaron amarras. Damián estaba en el timón, pero su mirada buscó la de Soledad. Ella estaba de pie en la proa, con Luz en brazos, el rebozo de su abuela ondeando suavemente con la brisa como una bandera de colores recuperados. Ya no miraba hacia atrás. Señaló un punto incierto en el horizonte, donde el sol teñía el mar de un naranja esperanzado. Hacia allá, dijo. Su voz, por primera vez, no era un susurro, sino una melodía clara y firme. Damián giró el timón, y asterisco el desamparo asterisco se adentró en el océano, ya no como una jaula, sino como una cuna. Ya no huían, navegaban. La detonación de esas palabras quedó suspendida en el aire denso y salobre, un eco que silenció el rumor del agua contra los pilotes. El cacique soltó una risa seca, un sonido como de piedras raspando. Familia, repitió, paladeando la palabra con desprecio. Sus ojos se clavaron en Soledad, buscando la fisura, el viejo terror. Tú no eres nadie. Ese niño es un error que la tierra misma rechaza. Dio un paso para apartar a Damián, una orden silenciosa para que sus hombres terminaran la farsa. Pero algo lo detuvo. De entre los contenedores oxidados y las redes apiladas, empezaron a surgir figuras. Estibadores, pescadores sin barco, hombres sin nombre. Los otros desamparados del puerto. No dijeron nada. No portaban armas. Simplemente se pararon allí, un jurado silencioso, un muro de humanidad que reconocía a los suyos. El poder del cacique, un castillo construido sobre el miedo, se desmoronó ante esa muralla de silencio. Su ira no encontraba eco, sus amenazas se perdían en la indiferencia de hombres que ya no tenían nada que perder. Con una última mirada cargada de un odio impotente,
se dio la vuelta y se marchó, su séquito una sombra derrotada. Los hombres del puerto se disolvieron de nuevo en la penumbra. El muelle quedó en una paz extraña y vibrante. Damián se giró lentamente hacia Soledad. Sus miradas se encontraron sobre la cabeza de Luz. Un pacto sellado sin palabras. Él extendió una mano, no para tocarla, sino para ajustar con una delicadeza insólita el rebozo sobre el rostro del niño, protegiéndolo de la brisa. El ancla estaba echada. Habían encontrado su puerto. El sol ascendía, disolviendo los últimos vestigios de la noche y del miedo. En la cubierta, el aire ya no olía a huida, sino a sal y a comienzos. Damián mantenía el rumbo firme, pero sus ojos no estaban fijos en el horizonte, sino en la mujer que estaba a su lado. Soledad, con Luz despierto y acunado contra su pecho, comenzó a cantar. No era un susurro temeroso, sino una nana antigua en su lengua mixteca, una melodía que se enredaba con el sonido del viento y las olas, la primera vez que él la oía cantar. La canción no hablaba de dolor, sino de la tierra, de la lluvia y del maíz que crece. El barco, que ya no era por el desamparo asterisco, sino simplemente su hogar, navegaba hacia un mapa que ellos mismos empezarían a dibujar en el agua. El caballito de mar tallado en madera reposaba en la pequeña mano de Luz, un ancla diminuta en un océano que ya no era una tumba sino un camino. Soledad ya no miraba hacia atrás, su trenza no era una soga de vergüenza, sino una raíz que se hundía en el aire salado. Damián, con la mano en el timón, ya no veía fantasmas en las olas, sino el reflejo de una mujer que cantaba en una lengua cuyo significado conocía en sus huesos. Eran un error para el mundo, pero juntos, se habían convertido en la única verdad que importaba, y el mar, que todo lo borra, les regaló un horizonte sin memoria. ¿Y tú, habrías tenido el valor de amar a quienes todos rechazaron?